Ya o te whatalo whatu ma hoforo whatu he nei foi vaenga ma nei vai aso le whapoponga le tātou pokalame o LAUELEELE MANUIA le fau o tātou whailo iai ia mai LAUELEELE ma le fio anga o Salani ia e maise foi o se vaenga o le fio anga o Falevao taluai ia o no stasi nei o atinae le au o tau sirsila ma iai ia wasia foi le tātou pokalame le atinae lafu manu palangi po le povi a se tasi o au na le tua le sunga le whawhengainga ia tā whai nganu manemana ia o Falevao ma le whiaonga Salani. Taruai ia ona i leo whina ngalo le sunga le whawhengainga mō se tātou whataranoanga ai ua whaavanoa maila nā tinae. Ia e asi ma moni mau ia i le tātou porkalame maise o le whaafonga ma le maimo mai le tātou watunu. Mai la whaafonga le tātou porkalame o LAUELEELE MANUIA. O le waingale nei le tātia mai, o le vaenga mua le tina i la fumanu. A le susunga i le whaafengainga ia Reverend ta whai ngare manemana. O le e whakasa i le whioanga o Falevao. O tua tonu leo le whioanga o Falevao. Pe a fua i le tofei, i le ngai mai lalo. Ia po o le tilo mai lunga le mafa. O ele umanei, o ele lava o nisi o tamali i o le whioanga. Lea ua whaatoa. Ma tausi mea ai le whaafengainga e ala i le atinae. Mana whailo foi le polokalame. E toi se furulima manu o lo tausi pea i to tonu le pāle nei. A o le tele o povi walu. A leo whaalawe lawe whai. Ia o le whaata watu pea whai wa mana umia. Na mori mawina foi le tātou polokalame. Le tele ma le tāpena ina le lei. O le tele o vaenga o lea i le ele. Whetau i le lei ma le tau i lea i tū o le tunu. Le lei le vao. Whata siai ma le whata vale ai o lea ti nae i le fio anga. O loo a fio ai ma ngā lue ai le au na le tua i le kalesia. E le lei e lata lava. E le vaenga o loo iai lana la fumanu. O le vaenga lona lua po le isi vaenga telele nei o le atina e o le whawhengainga. Lea o loo ta oto i ngā uta o le whioanga o Salani. Lua i le tolu maila le mamao i uta whatoa maua le atina e. Whata siai ma le awala e le sawa i ni tamai ta vale. Ai o le tau mo whainga le whawhengainga e pei o na mai moa masila sila mai iai e le tele o povi la popoa pepeti. Mata mai povi so se tua inga.
O le mai tau fo i o le tātou polokalame. E iai pea le sona o lo anga vāli mai iai tau mo whainga, a so o se whaifa to anga. Ina ia au sia matatia mo o mia o le atinai. E pei o le lato mauma sani. O le mata upure nei o le whaila fu manu ma le whaato anga. E le mana o mia ai se tangata paie. E mo o mia le tangata i le fiu ngofie. E masani lo i tau, i to o tū ngā. O le timu malela, maso se whaafita oli. E matua tali tonu le polokalame. Ua lava matotoe le sa vali mai o le lafu ma le tino le lei. E wha matala mai ai se a toanga o se tāpenanga mai aia. E mōri mau mai ai fōi le te leo le ngā luenga. O lo whaia i aso uma e le whaafengainga e ina ia tau nuu. I le awa inga mātango fie. O le pā ma le lafu tele le nei Salani. E tausi tau sa vali atu e le whaafengainga i Falevao. Mana maua fo i le tātou polokalame whaamtalanga e tasi lava le aso le vai aso. E asia tuai ngā ruenga i le pāpovi le nei. Ma whai tau po atoa. Ma iai lava fo i tau le lea. O loo ngā rulue mō le nei a tina i tele. E mo mia tele le tāpena o se awivi. E fua iai le tau a matanga o se atinae. Ina ia solonga le leilo na alualu i luma. E ao fia i lea fuafuanga. Le tāpena ina o le vao a wao le mea aile a le povi. Tāpena ina o le pā i a mautu. Male manai o le tau e pei o le mori mawina. E susu lava le vao male ele. O nai tele lava ina malu matimu, ia vaenga o lo tātou o tunu. E pei ana mōri mau iai le sunga i le whawhengainga. Ai pei lava o na tā ua mua. O le naunau ta inga lava, ia tele ma lava manu o le atinae. E leo vao ia ai foi, le wha se e atu i le maketi. Pe a whai, ua mana o mia, ma le taimi wala ngā te tau ai o na wha tau atu. Mō se tupe maua. Ai mai se lava foi le ngā solo mai pea o wha lave wha le ainga. O leisi lava lea tō o manga ma le awala vave. Tasi lava le povi. Ai lava saonga mariu. O le susunga fo i le whawhengainga ia ta whai. E i tonu o le asosi o le au whaila fu manu i upolu. Mai te le fo i le awa onga. E maua mai lea le sona. O le taimi whaasoa iai whina ngalo le asosi. Tupu matamali i waleva o na taa alo i le foi whaiva. Mawai isi me to tia mata iala. Whaingo fia i foi. O nā siasi i le atina e a leisi whaila fumanu. Maua ngō fiai ma awala. E sanga whaoso fiai leuna ia o le atina e. Na tā ua i le tātou polokalame nei. Nisi o whaafita uli o loo whengai ma lea fo i ati nae. A wai fōringa mai. So se mea ni lei lava. E iai fo i ona whaale tonu. E ui ua mautu le pā. A e iai pea le sori tua oi.
Ma o atu ai nisi, i le tango fia o le atina e, ma whaia i ai ni ngā yoinga, wha soli tuna whono. O le ngalue wha whaila fu manu, e le o se mau o awave, ma se tele o ni tupe ua mau tinoa so na taunu unga. O le whaila fu manu, o se ngā solonga whai malie, e matua mo o mi ai le lava le ono sai, le malosi, ma le taimi atoa e wha anuai. O la sanga ese ma le whita o le ala, i nei tau mo whainga taua, a wā lava le whesoasoani, e solu whai ai o tātou mana onga mo mia, i taimi uma. E iai pēa le maua le au ngā lulua i le vao, te le tupe o loo tāte tia i le ele. Si la fia le leie le au whai pāpovi, o lou ono sa i a mata sa wati nae, ma e whai maalia iai, e te inu malia i foi le taimi e te sele ai. Ai le o lou wha moe, i le toso mai fua o le povi a le isi. Whaaftai tele i le sunga i le whaawengainga i a Reverend ta whai ngaru manamana, o le whakasa i Falevao, mo le whaawanoaina o lana ati nae, ua ta milo i foi le tātou polokalame li neiva yaso. Ya, e manatu ar si ui ma le tāwalunga na le tātou polokalame o lo LAUELEELE MANUIA mo le neiva yaso, tātou toi wheloa i le nava yaso mo mua mo seisi whapaponga whasoi foi ya. LAUELEELE